Kim o? Benim karıcığım. Vedat! Hoş geldin! Hoş bulduk. Çok mu özledin beni yavrucuğum? Daha gideli kaç gün oldu ki? Yo. Ağlıyor musun sen? Yo, belki de sevinçten. Bir şeyler hazırlayayım sana, açsındır. Hayır. Aç değilim. Sadece seni özledim. Vedat! Canım.
sana Duygu? Duygu? Hadi söyle bana yavrum. Bir şey mi canın sıkıldı? Hadi, anlat bana. Vedat, beni bırakma artık Vedat. Ne olursun gitme. Beni burada yalnız bırakma. Bu da nereden çıktı şimdi? Hani sen burayı yazdan daha çok seviyordun? Evet ama artık bıktım galiba. Ne olursun kentteki evimize taşınalım. Burada kalmak istemiyorum. Yalnız olmak istemiyorum. Tamam yavrucuğum, tamam bebeğim. Merak etme. Birkaç günlük işim var Samsun'da. Onu bitirir bitirmez taşınırız. Eğer İstanbul'u da istemezsen başka bir yere. Seyahate de çıkarız. Yeter ki sen üzülme, mutlu ol yavrum. Hadi artık uyu. Tamam vurdu. Alsana şunu. Duygu, iyi misin? Balık tutmayı çok severdin sen. Bugün neyin var? Bilmiyorum Vedat. Sinirlerim bozuk herhalde. Bilmiyorum. Söyleseydin çıkmazdık. Bilmiyorum dedim ya. Ne olur sahile çıkın. Peki çıkalım. Üf, şunlara bak, ağzım sulandı. Ne kadar iri diri. Yeni mi tuttun? Oltayı salladım, kendileri geldi. Sana da yakışır vallahi, helal olsun. Kaça bunlar? Kolay canım, anlaşırız. İrisinden 2 kilo bırakır mısın dükkana? Olur, bırakırım. Aşk olsun size, insan balığa çıktığını söylemez mi? Ben de parayla balık alıyordum. İyi etmişsin, biz de eli boş döndük. Dünyada inanmam. Siz balığa çıkacaksınız da denizi kurutmayacaksınız. Olacak şey değil. Hem neyin var senin? Soluk gibisin. Rahatsız biraz, sıkılmış burada. O buradan değil, yalnızlıktan, erkeksizlikten sıkılmıştır Vedat Bey. Kabahat sizde. Böyle güzel kadın uzun süre yalnız bırakılır mı hiç? Hep yanında olmalısınız Vedat Bey. Tamam Zarife Hanım, karar verdik. Kısa bir süre sonra hiç ayrılmayacağız. Müsaadenizle. Hadi, gel karıcığım. Gidelim.
İrilerinden olsun Galip kaptan. Merak etme sen. Hadi canım, biz de gidelim. Hayır, hayır. Duygu, ne oldu? Bir şey yok karıcığım. Küçük bir kesik. Çok mu kesildi sandın? Hı? Değdi ama bu salatayla birlikte parmaklarını da yiyeceksin. Dur bakayım, çok mu kesildi? Nem var senin? Bağışla beni Vedat, affet! Yalnız bırakma, ne olur! Ne olur! Tamam yavrucuğum. Üzülme yavrucuğum. Yarınki son seyahat. Döner dönmez İstanbul'a taşıyacağım evimizi. Hiç ayrılmayacağız. Canım, Lütfen dikkatli merak ol. etme canım. Benzin Ne oldu? bitmiş, benzin. Buralarda da benzinci yok. Benim arabayla git istersen. Ah, iyi akıl ettin. Anahtarı üstünde. Merak etme sevgilim. Cuma'ya görüşürüz. Olur.
Hoşça kal. Güle güle. Ne olur çabuk dön. Tamam, merak etme. Yolun açık olsun. Güle güle.